Okay, dann schauen wir uns das andere auch noch an. Wo ist es denn jetzt hier? At the end How I spent 500.000 in 2023. So, was hat er mit seiner ganzen Knete gemacht? Er hat 469.000 verdient, ohne Taxes und so weiter, in 2023, aber hat eine halbe Million ausgegeben. At the end of 2023, I did a video where I covered all of my earnings for a year as a professional esports player. This video absolutely blew up on my channel, and a lot of people appreciated this kind of transparency. Due to popular demand, after that video I decided to talk about my yearly spendings as well. It was a year when I had a lot of side projects, investments and live events, so doing this research gave me a lot of clarity of what I should avoid in the future with my reckless spendings, but at the same time gave me some good feedback where I don't want to save in 2024. This video provides a detailed look into my company's expenses and my personal investments from 2023. I've created the timestamps for easy navigation, but I suggest watching the entire video for complete understanding. While it's lengthy, it's filled with insights that could benefit anyone making financial decisions, not just those in esports. Please note that the personal expenses like food and clothing aren't covered. The focus is on business expenses and investments. It's also worth noting that the investments are my own, not tied to the business. Despite the seemingly high earnings in 2023, there are complexities involving expansion, taxes, and agency costs. This video aims to demystify these aspects, which are often considered taboo, and share my financial journey. I'm splitting all of my spendings into 12 buckets. We will go over them so I can explain what I mean and how expensive each one was. First bucket is taxes and prepaid tax. Well, the long-awaited topic of taxes. This may divide people because I know I pay a lot when it comes to tax, and the reason is that I made a lot of money. However, a lot of you will argue that the amount is not a lot at all. Bear in mind that the tax period for year 2023 has not happened yet in Slovakia, so the numbers are going to be affected. In total, I paid 47,000 euro as tax, and also I included so-called prepaid tax, which is basically monthly down payment that is going to be accounted for once the real tax period comes. Das ist aber nicht viel eigentlich. Also ist eine hohe Summe, aber dafür, dass er 470.000 eingenommen hat, 47.000 mit Vorauszahlung, ist aber dann nicht viel. Also in Deutschland hättest du da locker 200.000 abgedrückt. Dann schon awesome Hype. It's supposed to make your sudden expense to pay huge tax easier. Tax rates in Slovakia are lower compared to more developed European countries, so players with my income in, for example, Denmark would be easily paying double of what I did. Next bucket is my own salary plus dividends. So I am the only employee in my own company. I pay myself a monthly salary, but also sometimes I have to pay myself dividends, which, if you don't know, is like relocation of money from business account to personal account at the price of tax. In Slovakia, this tax is around 7%, I believe, and I paid myself 11,000 euro last year in salaries and 241,000 euro 300 in dividends. Okay, das sind dann so Steuertricks, die du machen kannst, wenn du ein eigenes Gewerbe hast und bist dann selbst dort angestellt. Also zahlt er sich 11.000 in Salary. Das sind auf das ganze Jahr gerechnet. Also zahlt er sich im Monat irgendwie 900 aus. Und dann aber fast eine Viertelmillion in Dividenden, die dann scheinbar irgendwie steuervergünstigt sind in Slowakia. Mit, was war das? In Slowakia Withdrawal Tax ist 7%. Ja, also hält er seine Fixed Salary niedrig, weil du mit den Dividenden scheinbar mehr raus hast als durch dein normales Einkommen. 141,000 euro 300 in dividends. That is a lot, but 90% of that will be used for investing, which we will talk about later in the video. So next one is agency fee. A lot of players within esports are represented by agencies, just like in real sports. Das wussten sicherlich viele von euch auch nicht, dass Profispieler halt so richtigen Agencies drin sind, in so richtigen Agenturen, die sich um den Scheiß für dich kümmern, und die müssen dafür dann auch Kohle abdrücken. Also wie so Spielerberater beim Fußball fast. Die kümmern sich um den ganzen Scheiß, damit du dich auf dein Gaming oder auf deinen Fußball konzentrieren kannst. Und da hat er ja gerade im Video schon gesagt, er drückt da 10% von ab. Part of Prodigy Agency, which takes care of me for a few years now, and I think our collaboration is always on point. They negotiate contracts, deals, and look for opportunities for me, so I can fully focus on the game and practice. They take a cut which is industry standard, and that is 10% of your. Das finde ich fair.
10%. Dafür, dass die sich um den ganzen Kram kümmern. Wenn du gut performst, verdienen die mehr. Also das ist bei YouTube und Twitch ist das mehr, was du da in der Regel abdrückst. Da sind das um 20%. Wenn du irgendwie ein Placement hast oder so, ist der Average so 20. Wenn du in einer teuren Agentur bist, 30%, was du abdrückst pro Deals. Also 10% finde ich absolut fair. Current contract deal monthly. In that case, I spent around 18,000 euro on these fees in 2023 alone. Paid mortgage. This year I was able to pay off the mortgage that I had for my apartment. I was paying 900 euro per month and the mortgage that was still left to pay was 66,500 euro. Therefore, was heißt Mortgage nochmal auf Deutsch? Seine Hypothek? Also die Wohnung, wo er hier drin ist sein Eigentum und hat dann quasi einen Kredit bei der Bank aufgenommen und das hat er auf einen Batzen abbezahlt. 66.500. Was du auch nicht immer machen kannst, oder? Bist du da teils nicht dran gebunden und du kannst so eine jährliche Sondertilgung machen von 10-20% oder sowas? Aber vielleicht war er das schon und konnte jetzt den Rest abbezahlen, aber also wenn die ganze Wohnung, also die sieht ja, also was man sieht ja sick aus, 66.500, wenn das ganze Ding ist. Slowakei ist nicht so teuer. I hit a big milestone of removing that big burden off of my shoulders. Ja, das glaube ich. Wenn du das dann abbezahlt hast und weißt, okay, GG, das hier, das ist alles meins. Ich muss mich nicht mehr drum kümmern und habe nicht mehr diese Sorge, monatlich diese Summe abbezahlen zu müssen. Das ist schon ein geiles Gefühl, glaube ich. Is also one of the biggest single expenses I had in the whole 2023. Office plus utilities. So the apartment that I live in right now is also my office. I own this place, so I'm not going to include stuff such as rent, but I still have considerable costs for this space. Stuff like maintenance and utilities, electricity and internet is all part of the cost, which was 6,250 euro per year. Next one is accountant. So I have my accountant as really any business should. I wouldn't be able to keep up with all those sheets and numbers, so I'm outsourcing all of my accounting and I wouldn't want it any other way. Last year I paid my accountant 6,000 euro. She takes care of my invoicing, expenses, bills. Ja, die Scheiße mache ich auch noch selber, ey. Das ist auch so nervig, da geht so viel Zeit rein irgendwann. Diese ganzen scheiß Papierkram ist fucked up. Aber in der Schweiz ein Accountant, wenn er schon 600 im Monat dafür zahlt, da kannst du dir das Dreifache für rechnen, dann mach ich einen Bums lieber selbst, ey. Mann. Invoicing, expenses, bills, financial advising, as well as communicated with tax departments, bank, insurance companies, etc. Next is big one, and that's content plus social media. In this one, I'm including all my costs when it comes to my online branding. All in all, this bucket costs 26,245 euro, and honestly, it may look like a lot, but I feel like expanding through content is something I truly enjoy. And I would like to increase this spending moving forward. YouTube channel, like mine, requires editors and constant workflow that I'm simply not having enough time for, as a professional player with a tight schedule and amount of travel. That is why I have multiple editors and also a content manager who helps orchestrate these videos and content. It's me writing it, me recording it, me saying it, but they help me. Briefly, I use social media manager as well, but at the start of the year. Aber macht er schon geil, oder? Also ich meine, der hat echt nicht so viele, ja gut, 34.000 Subs ist nicht so wenig, aber wie professionell der das bei den Zahlen schon aufzieht, mit Leuten, die ihm hier die Content-Sachen wahrscheinlich auch briefen. Ich denke mal, also ich glaube auch nicht, dass er das ganze Skript hier alleine geschrieben hat und so. Da wird er ja auch Leute haben, die ihm da helfen. Das ist schon sehr, sehr stark aufgezogen. Also ich glaube, wenn wir hier in einem Jahr nochmal ein Video von Styko sehen, da hat er aber easy die 100.000 geknackt, wenn er so weitermacht. Das ist schon sehr, sehr nice zusammengebaut, was er sich da rausgesucht hat an Cuttern, an Social Media Leuten, die ihm da helfen und so. Das ist schon sehr gut gemacht. Here, I figured I want to keep social media like Instagram and Twitter to myself for authenticity. Sometimes I had to hire a professional videographer to help me and consult certain stuff, create B-rolls, or simply get advice on gear that I want to use. Expanding my content opened so many business opportunities for me that I am in the position where I can easily become a creator and it would be financially viable path for me. However, I still want to compete and that is my goal for now. Biggest single expense that I'm including here
was personal 3-month coaching during summer of 2023. This coaching involved infrequent meetings with Snoopy or Stefan, which is ex-League of Legends pro player who established company helping others creating content. The coaching started as my investment into realizing what content I want to create and how to make it possible. Then over time, Stefan became not only my content mentor, but also personal and performance coach. He helped me a lot with mindset and mental difficulties I had around the time of my bench in September. These 3 months amassed to 15,000 euro cost. But when I reached out to him, we just made a measure and I felt like it will be worth the money. And boy, it was worth it, as the amount of knowledge and confidence I gained were inexplicable. Next one is this. Schon ordentlich, ne? 5.000 im Monat. Also das musst du dir gut überlegen, ob du die Kohle reinsteckst. Aber scheint ja gefruchtet zu haben, was man bisher da so sieht. Aber 15.000 in 3 Monaten für Coaching ausgeben, aber es scheint ja sehr gut gewesen zu sein. Und zumindest, wie sich Styko jetzt in seinen Videos und so gibt, das scheint ja echt ein cleveres Kerlchen zu sein. Ich denke mal, der kann das gut einschätzen, ob ihm das was bringt oder nicht. Aber das ist natürlich ordentlich. 15.000, 3 Monate Coaching und so ist ordentlich. Assistant. I also have an assistant. Well, in theory, it is my girlfriend who helped me a lot during hectic periods when it comes to managing and planning and admin work, all that kind of stuff. I was actually looking into having a virtual assistant as I heard good things about it, but in the end, my girlfriend felt like she could help me more, which I honestly agree with. As part-time job, she made 4,000 euro. Next up is hardware, so this is gear and computer stuff. This is probably my only real expense in my business apart from outsourcing. So when you are a professional player, a lot of things will be sent to you for free, for promotion or for testing. But still, I had to invest a lot of money to creating my content workspace, so all the lights, cameras, green screens, streaming PC, microphones, and many more had to be purchased. On top of that, I upgraded my PC with the new components when CS2 was released and also bought a couple of hardware pieces to have as a backup, so mouse, headset, etc. To add to this, complete furnishing of my office is also added to this bucket. Reason being is that it serves kind of purpose when it comes to background while streaming or creating these videos. And I want it to look nice, so there is that. In total, these purchases were 15,000 euro. Let's talk a little bit about. Gut. Ich habe überlegt, ob ich eine Zahl reinwerfe. Ich hätte 13.000 gesagt, weil allein ein neuer PC, eine ordentliche Kamera, da bist mal ganz schnell 2.000, 3.000 Euro weg. Oder eine fette Grafikkarte Haus, auch mal easy 1-2K weg. Mikrofon und ganze Technikkram ist auch gut teuer. Ja. Euro. Let's talk a little bit about software. So this is very little bucket of spendings, but since I touched on hardware, I might include software as well. Mostly I pay for subscriptions that help me organize my business and create content. So stuff like Notion plans, Adobe, Discord, and a bunch of other small payments. I pay around 100 euro per month. So in total, it was 1,200. Next up is car, gas, transportation. I decided to bundle all these 3 topics together. I don't travel that much. I use car very infrequently since I work from home pretty much every day. Only real travel time in my car is when I am getting a ride to and from the airport. So in total, my transports are 3,000 euro for 2023. Surprisingly, about a quarter of it were taxi drives, especially in Norway, where we bootcamp a lot. Those prices are a bit crazy in Scandinavia, so I might cut down on those in the future. Da frage ich mich, ob das nicht Kosten sind, die Org-Aga aber eigentlich für dich übernimmt. Weil das ist ja dein Job. Also, wenn du da dein Taxi und den ganzen Shit noch selber zahlen musst, ist aber. Also, da hätte ich aber gedacht, dass es die Org übernimmt. Aber vielleicht muss er das vorschießen und kann es danach in Rechnung stellen. Keine Ahnung. Danke schon, Timo Jet, für den dicken Resub. Last bucket is other, which made up for 35,000 euro. And these are just things I wasn't able to put in any other relevant category. It ranged from small purchases all the way to giveaways, bank fees, visa applications, travel costs. I tried to sort all of these out, but after an hour or so, I just gave up because it felt like it would just take ages and it would just drag the video for no real reason. By the way, if you're liking this video without baked-in ads, hitting that sub and like button would be amazing. It would help me grow the channel, content, and reach even more people. Thank you. You're the real G. Oh ja, jetzt We're now shifting our discussion from business to a more personal topic, my investments in both the real estate and stock markets. However, please note this is not financial advice and I don't recommend blindly following my strategy. I'm sharing my portfolio because it's been successful for me so far. Beyond the office we spoke about earlier, I also own an apartment I used to live in and now rent out.
Currently, this rental is my sole income aside from my business. In this section, I'll discuss the investments I made in 2023. For transparency, I do own several other properties from earlier years. These were sound investments at the time, but I'm not actively managing them. I'm letting them appreciate in value. In the future, I might find savvy ways to utilize them, but for now, they're just in part of my financial background. So, new apartment. Towards the end of 2024, I also bought a new apartment. It's currently being renovated and the plan is to rent it out to generate another stream of income. The apartment, together with the renovation, cost me 155,000 euro. And again, it was paid through the dividends as all of my personal investments. Ich glaube, dass 155.000 in Slowakia sehr viel sind für Wohnung und Renovieren. Wie günstig ist das denn? Na, ich finde nicht, dass das wenig ist, Kunascha. Also ich hab ja, letztes Jahr habe ich in Duisburg eine zweite Wohnung gekauft. Die hat 45 Quadratmeter, war nicht neu. Also da muss ich auch noch einiges reinstecken an Geld zum Renovieren. Die hat 110.000 gekostet. Und da sind bislang auch nochmal 12.000 an Renovierungsarbeiten reingegangen. Und ich denke mal, Deutschland ist sehr viel teurer als Slowakia. Und da frage ich mich, wie groß denn eine Wohnung dann in Slowakia ist. Wenn du in Duisburg eine Wohnung hast, die 40, 50 Jahre alt ist, die um die 100.000 kostet, ich glaube, da kriegst du in Slowakia sehr viel mehr. Also das wird schon, glaube ich, eine ordentliche Wohnung sein. Through the dividends as all of my personal investments. Another investment I made was garage purchase. This garage is, however, not written on my company, but I bought it myself thanks to those dividends again that I mentioned. In total, I paid around 60,000 euro and it is going to be used as a renting space in a lucrative part of the city, so it is an extra income I already have starting from 2024. I don't only invest in reality sector. A lot of my earnings are going into stock market, and in 2023 alone I invested 32,000 euro. I'm a passive investor for over 3 years and it is something I'm actually interested in a little bit. I studied economics briefly at the university before going full-time into esport, so I have some relationship with finance and how I want to spend it. The biggest position I own is S&P 500, which is pretty popular, but I also play around with companies I generally like or follow, so I know briefly what is happening in the market. Again, this is not a financial advice by any means, but here is a screenshot of my full portfolio. Okay, das ist bei Interactive Brokers. Vanguard S&P 500. Hier Value 14.000 hat der drin. Und seit der, okay, der hat mal um die 13.000 reingesteckt und den Gewinn, seit er angefangen hat, wären 1.430 Euro ungefähr. Berkshire Hathaway, Meta. Ich glaube, Meta ist in letzter Zeit auch gut abgegangen. Warum hat er denn hier nochmal S&P 500? In Apple ist er reingegangen, in Microsoft, in Amazon. Okay. As of recording this video. Personally, my goal for 2024 would be to diversify more in my stock portfolio. I will need to research a couple of companies in different sectors and maybe other parts of the world, as majority of businesses are bound to US market. So that is my little 2024 resolution. The platform I use for investing is Interactive Brokers, and if this sparks some motivation in you to try investing yourself, feel free to use my code that is on the screen and also in the down description below. You will get $200 for free. Actually, I will get it as well, so both of us. Well, wenn ihr das machen wollt, es sei euch gesagt, erstmal informiert euch natürlich dick über das Thema ETFs. Ich habe es leider auch zu spät gemacht. Ich habe erst im Oktober 2023 damit angefangen. Seitdem ist mein Portfoliowert auch gut nach oben gegangen. Also ich habe Glück gehabt, dann so random einen guten Zeitpunkt erwischt zu haben. Aber Interactive Brokers Anmeldung alleine und die Plattform ist meiner Meinung nach, als jemand, der sich da relativ viel jetzt eingelesen und reingeschaut hat, sehr kompliziert. Also das ist auf jeden Fall kein Einsteiger-Broker. Das ist sehr kompliziert am Anfang. Da gibt es leichtere Alternativen. Ich glaube, in Deutschland, die beiden, die am wenigsten Gebühren nehmen und wo sehr viele sind Scalable und Trade Republic. Ich glaube, das benutzen die meisten, wenn ihr euch da mal einlesen wollt. Die kann ich beide nicht nutzen mit Hauptwohnsitz in der Schweiz. Deswegen, ich bin bei keinem von beiden, das geht nicht.
Aber ich glaube, das sind die, wo die meisten Leute sind und die überall online auch die besten Bewertungen immer haben. Aber ja, also Interactive Brokers, ich hatte mich da angemeldet und wollte da mal ein bisschen rumspielen. Es war krank. Also ich glaube, das ist echt eine Plattform, die dafür bekannt ist, dass sie sehr, sehr wenig Gebühren haben. Aber es ist unheimlich kompliziert, sich da zurechtzufinden, finde ich. Bei dem Broker, wo ich jetzt bin, ist das sehr viel durchschaubarer und du musst nicht ständig googeln, wo du was findest und so. So that was it. You have all the information about my financials for 2023 if you combine this video with the one I made about my earnings. As I already said multiple times, I think it is interesting we talk about these things openly, as it shows that being a professional player is not just sitting down and playing the game. You will have... Ja, also wer das auch wirklich dachte, ist wirklich aber auch maximal lost. Also wie gesagt, ich würde mir das 8-mal überlegen. Mal angenommen, keine Ahnung, jetzt kam CS2 raus und ich bin aus dem Nichts irgendwie überkrass, weil irgendeine Game-Mechanik anders ist, die mir perfekt in die Karten spielt. Ich würde mir 8-mal überlegen, ob ich Pro-Spieler wollen würde, weil du opferst dafür so krank viel. Also wenn dir wichtig ist, dass du am Wochenende dann mal mit deinen Mates irgendwo saufen gehen kannst und so, also dein ganzes Real Life, dein ganzer Alltag, der ist weg, weil du lebst nur noch dafür. Also, ne, ich habe ja hinter den Kulissen auch immer mitbekommen, wo Swanny ständig ist. Da fragst du mal, ja, nächste Woche wieder ein bisschen daddeln. Nee, da bin ich da bist du da. Du bist halt einfach nicht mehr zu Hause, bist nur noch unterwegs. Also ich bin mir ziemlich sicher, dass ganz viele Leute da ausbrennen. Sehr schnell, was ja auch bei vielen Pros passiert, aber das ist nicht einfach nur daddeln. Und irgendwann ist es halt auch ein Job und das Spiel macht ja auch nicht mehr so Bock. Da musst du dann halt dich auch durchbeißen, wenn du es weitermachen willst. Also, das ist alles andere als easy, ein CS-Pro zu sein oder generell ein Pro in irgendeinem Spiel, wo du viel Kohle mitmachen kannst. Have to quite literally run a business and make sure everything is in check, especially from legal point of view. Insurances, taxes, and outsourcing is big part which you will have to figure out yourself. So I hope this video gives you a couple of ideas or inspiration how to deal with all those overwhelming tasks. If you have more questions, let me know in the comment so I can grow my content better. In the meantime, I will see you in the next video that you should be already seeing on the screen. Take care, bye bye. This player has perfect flick aim, das ist bestimmt Donk. Das erste Video von Styko, was ich gesehen habe, war das Video über Donk. How we got donked. Und der hat ja so ein bisschen das Gameplay von Donk analysiert. Das war vor Katowice. Das war bevor das Event stattfand. Das war hier noch die Quali und so. Das war das erste, was ich gesehen habe. Dann danach das und seitdem bin ich hooked. Oder geht das um Donk? Ich bin mir nicht ganz sicher. Vielleicht gucken wir das ein andermal. Oh, und das müssen wir noch angucken. Wir haben jetzt ja die ganze Zeit darüber gehört, wie viel Impact dieses Sticker-Money hat und so. Und hier gibt es dann das neue Video, was vor 5 Tagen kam, wo er darüber redet, was es für ihn wirklich bedeutet, sich für einen Major zu qualifizieren, mit dem Thumbnail It's not about money. Wo man ja jetzt die ganze Zeit hätte meinen können, Alter, wenn du schaffst, dich fürs Major zu qualifizieren, 200k Sticker-Money alleine, da kommst du in der Slowakei wahrscheinlich, weiß nicht, 10, 15 Jahre mit durch mit der Kohle, die du alleine durch das Sticker-Money da verdienst. Das können wir uns auch mal angucken. Aber ja, ich hoffe, das war eine interessante Session für euch. Lasst mich gerne mal wissen. Die werden beide auch auf YouTube landen, hier die Folgen. Und wenn ihr Bock habt, lasst ein Abo bei Styko da. Ich denke, da werden wir uns jetzt in Zukunft ein paar mehr Videos angucken, weil ich das alles super interessant fand. How I studied my way to success in the CS2 Major Qualifier. Auch interessant.